Алланын өзі де рас, сөзі де рас. Рас сөз еш уақытта жалған болмас. Көп кітап келді Алладан, оның түрті Алланы танытуға сөз айырмас. Аманту оқымаған кісі барма, уәкітту беке деген менісі барма. Алла өзгермес, адамзат күнде өзгерер. Варлық берді ол сіздерге, сөзді оғырға. Махаббат пен жаратқан адамзатты, сен десе ол Алланы жанан тәтті. Адамзатты бәрін сүй бауырым деп, және хар жолы осы деп әділетті. Абай Құнабайұлы, ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, ұғым таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуін өмірін алдында, оған қайры десеңіз, үшек, өтірек, мақтансақ, еріншік бекер масашпақ. Біз дұшпанын білсеңіз, талап, ембек, терен ой, қанағат рахым ойлап қой, бес асылы сүкіншеңіз. Абай Құнанбайұлы, жазғы торы, жазғы торы қалмайды қыстың сызы, масасыдай құлпырар желдің жүзі, жан жануар адамзат анталаса, атанадай ежерер күнің көзі, тие боздап қой боздап қорада шу, көбілек пен құстар да сайда дуду, гүлмен арас майысып қарағанда, Субдух кары бурандап арады су. Жаз, жазды күн шелде болғанда, күкарай шалғын бәлшешек, ұзағы пүсіп толғанда, күркіреп жатқан өзенге. Сұлбұл тісі суық қаптайды аспан, көз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тойғаны ма, тонғаны ма, тиіп, жылқы ойна бие қашқан, тай жарысқан. Абай Құнанбайұлы, қыз, ақ киімді денелі ақ сақалды, соқыр мұқал танымас тереванды, үсті басы ақ қырау түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Абай Құнанбайұлы, мен жазбаймын өленді ермек үшін, мен жазбаймын өленді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін, көкірегі сезімді тілі оғанды, жазды мүлгі жастарға бермек үшін. Абай Құнанбайұлы, құлақтан кірі бойды алар, құлақтан кірі бойды алар, әшім әнмен тәтті күй, күнілге төлі ой салар, әнді сеншін менше сүй. Абай Құнанбайұлы, әшімпаз болма өрнеге, әшімпаз болма өрнеге, өнерпаз болсам баққалан, сенде бір күшпеш дүниеге, кетігін таптап баққалан. Абай Құнанбайұлы, өлін сөздің патшасы сөз арасы, өлін сөздің патшасы сөз арасы, қиыннан қиыстырып ерданасы, тілге жеңіл жүрекке жылы тиіп, тіп-теп тегіз жұмық келсін айналысы.